Okej, dobra, już jak jest. Już zaczynamy.
czekajcie, może tak. Zaś mi internet wywaliło. Teraz troszeczkę na dłużej mi go wywaliło. Nie wiem, czego to jest przyczyna. Prawdopodobnie przyczyna jest tej stronki. Tam jest właśnie ta wina. Tam po prostu coś się dzieje z tym. Z przesyłaniem. Po prostu no, wywalą mi internet i nie mam pojęcia co dokładnie tam jest. Musiałem zrestartować router i dopiero jak zrestartowałem router, to dopiero mogłem grać. Znaczy dopiero się internet włączył i to musiałem trochę poczekać. Oj i tak to właśnie wygląda u mnie teraz. Aktualnie streamuję bezpośrednio na YouTube i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Jeszcze tutaj luką patrzę, no wszystko chodzi, no. Wszystko chodzi. Nie wiem, może to jest kurde wina tutaj tego karty sieciowej. Kurde, ale wątpię, no normalnie na YouTube wszystko działo, a tam jest ten Restream, czy jak się to nazywa, ta stronka. Tam jest największy chyba problem. Nie wiem. No na razie teraz wszystko działa. Dobra, no sami widzicie, jest godzina 21:10, a tu ostatni zapis, co Żek zapisał ta gra, to jest 20:23. Dobra. Wezmę tutaj. Okej. Batch is clear. بستوعدك انه حيكون بسرعه. Kurna, kto do mnie strzela? Ach. Weź to samo. O, Stachu, siemanko, witam. Lokko, dzięki za łapka. Zmykosz, zostań z nami, będzie ciekawie. Dobra, tu się przełącza. Kurde, pieroński internet, no. Wasze zdrówko. Spróbuję jeszcze to rozprzejść. Powiem szczerze, ta gra troszeczkę taką... Nie przypada mi do gustu. Nie jest za specjalną.
would be something. شايف أي حاجة غريبة؟ Patch is clear. Still moving. O kurwa mać. No ja pierdzielę. Nie mam pojęcia jak to przejść. O, dziękuję Stachu, dziękuję bardzo. Spoko. To miło z twojej strony, że ten... Wiesz co ci powiem, Stachu, kurde... Fajnie by tak, jakby tak więcej osób wpadło. شايف أي حاجة غريبة؟ would be something. خلي بالك تتحرك. Fajnie jak tak by było więcej osób, wiesz, a... Patch is clear. No ale to już jest za późno. Dobra, to inaczej to opanujemy. Teraz już mniej więcej wiem o co chodzi. A propos Stachu, no kurde, fajnie jakby tak te więcej osób wpadło i ten... Ktoś po prostu był na czacie i pisał, nie? Coś tam, wiesz, bo to jest fajnie jak jest z kimś porozmawiać i w ogóle. No. Tak przyjemnie, zaraz się lepiej gra. A wiem, początki są zawsze ciężkie, trudne i trzeba się z tym pogodzić, no. Na razie jest jak jest dobrze, cieszę się, że w ogóle ktoś tam wpadł. Teraz troszeczkę czasu nie mam i to wszystko jest przez to, nie? Okej, dobra, jeszcze raz to spróbuję przejść. No, pójść się. Kurde. Patch is clear.
Still moving. Negative. Didn't find it. Dobra. No jeszcze ktoś, dobra. Żadnego chyba. Hakujemy. Czekaj, Stachu, zaraz ci odpowiem. Anomaly detected. Trace program initiated. Access granted. Dobra, udało mi się przejść ten etap. This is Jensen. Spoko. The house access route secure. Jin Junior, we're home. Copy that. About fucking time. Enemy helo sighted. Kameralnie jest. Alright, strike force in position. No, Stachu. Spoko, tu za chwilę się tam ekipa chyba zbiera na Fortnite'a, to zaraz tylko to skończę ten epizod i będziemy sobie Fortnite'a zagrać. Everybody stay sharp. Sing's got eyes on Shepard. Patching you in now. Target's in the AO. Remember, Sing's down there, so watch your fire. You got balls, Sing. Executing a buy with a Oj, oj, oj. Cannot take credit for Mother Nature, mister. You can call me Shepard. No i widzicie, jestem tutaj na YouTubie, prosto streamuję na YouTuba. Wszystko działa, wszystko jest ok. The Orcs. They're getting harder to come by. Guns are still A na tym Show me the cash, quick. restream. Shepard is dead. What? By who? What's going on down there? Miller, this isn't the Jin. Repeat, it's not the Jin. They're after the weapons. Open fire! Open fire! Weapons free! Open up on Greedy. Make it a grab for the chopper. You got a shot? Negative. Negative. We're under heavy fire down here. We can't let that chopper take off, Jensen. I got it. Kaja mówić. Ach. Copy that.
kurna, jak tu wyleźć z tego, ja pierdzielę. Ale broni zaś nie moja. A! Smola ta gra. Wróciłeś do tego. Na konsoli, no widzisz. Zobaczymy, co tu ekipa chce robić. Zaraz napiszę. Okej, dobra. A, Stachu. PSX? No niestety nie miałem okazji grać na PlayStation 1, ani 2 ci powiem. O, czekaj, czy trójka grałem? Nie, też na trójce nie grałem. Dopiero z PlayStation jest moja pierwsza konsola. A z Xboxa pierwsza konsola to jest 360. Także ja nie miał bogatego dzieciństwa, ale też jakoś się tam żyło. Czekaj, albo jeszcze raz im wyślę na to zaproszenie.
Tutaj są te gintry. Musina, Jankes. No, ci powiem, z tego co słyszał, to z PSX, PlayStation 1, to kurde było coś. To było coś. Dobra, bo to kurde widzę, że żaden nie chce grać. To może nie wiem. Ja sobie na nich poczekam, a w koda sobie pykniemy. Koda sobie zagramy. Ja też grał jak w bala, Stachu. Się grało troszeczkę. Przepraszam. Kurde się leciało. Rano się, przez wakacje rano się wychodziło. Wylatywało się z chałupy i... Ja poradził cały dzień. Cały dzień praktycznie. Lotać po wsi. Tutaj po mojej miejscowości. I zawsze było coś do roboty. Za bajtlarzek się nigdy nie nudził. Albo się kogoś szło odwiedzić, albo się kogoś szukało, bo się coś tam chciało się pograć, pogadać czy pobawić. Do bajtla jakoś przejechać się na rowerach. A teraz już tak nie ma, no. Teraz są takie czasy, że bajtle siedzą w domu i napykają. No nie powiem, bo ja też teraz akurat no, w styczniu tak długo, że nie siedział. Ale powiem, że też siedzę i sobie pyką, ale ja też mam taką robotę jaką mam, to wiesz, czasem po robocie nie mam ochoty nic robić, ino się siednąć. O, zaproszenie wpadło. Zaproszenie albo wiadomość. No, co to jest? Tu jakiś Ginter mi zaproszenie poszło. Nie kampania, tryb wieloosobowy. A w ogóle bym musiał... sam jeden odcinek jeszcze nagrać, albo więcej ich tam jest. No, za dużo tego jest. Kiedyś, kurde, te życie było jakoś łatwiejsze, nie było tych pierdoł i się człowiekowi lepiej żyło, nie? Ała. No były właśnie takie czasy, że... Kurde, to jest w ogóle co teraz mam, a kiedyś jak było, to jest nie do pomyślenia. Ile człowiek miał czasu, ile miał możliwości. W ogóle, nie wiem, mi się wydaje, że jakoś lepsza pogoda była.
Kurde. To uciecha, że człowiek może się przejechać na kole. Ja akurat mieszkam w takiej miejscowości, które jest otoczone lasem. O, siema. O, siema, no masakra. Co tam chcesz pykać? Dobra. No nie wiem, a w co to chcesz? Ja to Fortnite, BF, nie to tam... A koda masz? Czy coś Gran Turismo. Nie mam koda, nie stać mnie na koda. Czekaj, no. Oszczędzam. Oszczędzać w tym roku. Biedny rok. No nie wiem, na grupce proponowałeś Fortnite'a, no to Halo? przygotowałem się, żeby... Już cię słyszę, bo słuchawki zdjąłeś. Mówiłeś coś? No, mówiłeś, że będziemy grali w Fortnite'a, No, na bo grupce pisałeś. czekałek, wiesz? A nikt nie wpadł, puściłem koda. No to wpadłem i odpaliłem, ale już jak grasz w koda, to... Nie, no jak się nie włączą. chce wyłączyć. Włączę Fortnite'a. Smacznej herbatki. Dzięki, skąd wiedziałeś? Bo chlipiesz. A może bym pił coś innego? A to jakbyś pił coś innego, to by było takie coś, nie wiem czy usłyszysz. Nie, no to... Może i tak. No i Blacku, no. Siemano. Co tam słychać? DJ, rozumiesz, Wielkopolski. O, siema Black. Wielkopolski. Tak jest, Stachu. Aha, zaproszenie. No, nie ma problemu. Mogłem pyknąć. możemy. Jak możesz tego Fortnite'a, to możesz pyknąć z nami. Kolega dziś miałem. Aha, to sprawdzanie kolejki usług Epic, ponowna próba druga. W ogóle mi dzisiaj strumyk wywaliło i internet, nie? Dostawca cię w Nie chuja robi. dostawca, bo na konsoli internet był. Aha. Po prostu... Wiesz co, trzeba sprawdzić, ty jeszcze streamujesz Masakra? No rzadko kiedy, Aha. nie mam czasu, teraz miałem dostawianie ocen, więc teraz nie streamowałem, a co, mogę spróbować teraz odpalić coś. Tylko musiałbyś przez... tego multistreama puścić. No nie, ja przez to nie streamuję, bo mi przez to zrywało i ja to lałem. Zrywało cię internet. Tak. No to właśnie mi się to samo. No zrywało mi streamy. No mi się właśnie... I nie tylko na YouTubie, bo na przykład na Twitchu. I wiesz, i musiałem wyłączać calutkiego, żeby ponownie połączyć się z samym Twitchem. No właśnie, ciekawe czemu jest taka wina, co jest nie tak. Serwery im nie wyrabiają, strunka stała się popularniejsza. Mhm. Przecież jak ja zaczynałem, tak w zeszłym roku, No? to ta stronka była malutka. Tam mało ludzi o niej w ogóle wiedziało, tam może Aha. wiedziało o niej ze 200 000 osób. Tak mniej więcej miało odsłon No. miesięcznie. I teraz to są w milionach. No muszą nad tym popracować, no. No, a tak właściwie to co tam u ciebie słychać? A no nic, miałem iść jutro do pracy, ale nie idę. No i zaraz mnie z rannej zmiany wyrzucili, Dlaczego? no bo nie poszedłem w sobotę do pracy. Aha, Ja, a to dlaczego? Albo go wkurwiali w robocie. no bo A. wiesz co, nie szedłem w sobotę do pracy, bo nie dość, że jest święto, to jeszcze na 12 godzin. Aha. No, No to A- dobra. wiesz co, jeszcze jakby płacili, to... Kuźwa, nie mogę się do Fortnite'a zalogować. Nie, też wiem, nie czy miałeś, ktoś- nie? Czy ty masz też tak? Też mam. No, mam ponowna próba, już 4. Zaraz się wkurzę, wyłączę to i odpalę BF. O, Albo nie, dobrze. bo Blackowi się podoba, to nie. Blacku, to co, może w koda?
Wie pan ja. Infinity Warfare mówię ci, albo Modern Warfare. Chociaż nie, bo Modern Warfare chyba już nie mam. Usunąłem. No, usunąłem. Czemu? Albo Black Opsa trójkę. O, Ja usunąłem, bo chciałem grać z tobą, a ty miałeś mi tam bokowi. to, Ty. to. Ja? Znajdowałeś milion innych różnych powodów, żeby ze mną nigdy nie grać. Żartujesz. Sobie po co mi to? Ja tak nigdy nie poważnie powiedział. mówię. Jesteś błędny. Ja zawsze mówię poważnie. Ja nigdy nie robię sobie żartów z takich poważnych rzeczy jak granie z kolegami. Ale co ty? Nie no, ja ci poważnie kompletnie mówię, no. Jak herbatę kocham, no. Tak powiedziałeś. Ja nie mam czasu, mi się nie chce. Nie, to ty musiałeś to. To jest z kontekstu wyrwane. Nie. Tak, z kontekstu wyrwane. No właśnie. Chłopaki, gramy w BFA, nikomu się nie chce. Pisze, że na znanych gramy wkładam Modern Warfare, nie chcę. Albo nie mam czasu. I tak zawsze było. I nie mów mi, że nie. A może było, tak. No. Ale nie mów, bo parę razy z tobą zagrałem. Nie było zawsze. No tak, jak kupiłem to 3 razy, że ze mną zagrał. No. A We specjalnie po to Fortnite'a kupiłem, jak żeby z tobą kupiłeś, to grać. też ze mną 3 razy zagrali. Po co kupować? O Boże, ty jak kupiłeś to 2 dni później była promocja 3/4 ceny niżej. Nie denerwuj mnie. Po ciebie to też Albo może Warpy, a potem było w plusie. Ja, a Warpsy były w plusie za darmo. No. No, a kilka dni wcześniej, że się kupi. Nie, Warpsy wcześniej kupiłem. Wiesz co, Nonek? Ja to pierdziela. Jak teraz... No, ponowna Dawaj, próba, to- ja to wyłączam. Zobacz, gramy w to jesteś ty. Idę zagrać w Minecrafta. O kur... Ja i co, serwery Nie, by no, były żartujesz, przepełnione? tak, no nie wiem, tutaj zaraz ci powiem, kto gra z moich znajomych w tą grę, bo ktoś gra, bo widziałem. Krzysztof Skupnik. Chociaż nie, on też nie gra, bo go wywala. No widzę. Krzysztof Skupnik. Na net. Ty, a żeś kupił tego Drive Cluba za te 19,99? Nie. Bo żeśmy mieli grać, a nie gromy. Drive Cluba mam, ale nie za 19,90. Tak, masz Drive Cluba. Zainstalowanego może jeszcze. No w plusie był kiedyś. No ale ty żegn. Tak, był. No czekaj, właściwie zobaczę tego. No jak go masz, to dawaj się pościgamy. Czekaj, bo i tak. Wiesz, że dodali malucha? Poważnie. Do Drive Cluba. Ja, A ja wy- na 126 do tuningu na 125. A ostatnio w Need for Speed Payback No. zgadnij czym jeździłem. Ten, Cinquecento. Polonezem. Nie, powozem konnym. A myślę, że Cinquecento. Ja mam nawet zainstalowane, Chciałem kupić uwierzyłbyś? W Drive Cluba? To Chciałem dawaj. kupić Jak tego chcesz, to NFS-a. możemy zagrać. A Blacku możesz? Chcesz grać? Ja nie mam. Znaczy mam, ale nie ściągnięty. On nie ma, bo Blacku jest Blacku. A jaką i możesz on nie ma. grę wyścigową, żeby my razem zagrali? Rocket League możesz? Nie mam Nie. Rocket League, ja. Nie mam. A masz Gran Turismo? Nie pogramy, bo mam na 3. A, Co możesz? to nie pogram. Na ta trójkę. Ograniczenie sieci ma. Czemu? No. Bo tak ma po prostu. Bo bym musiał kupić router i przekierować port, wtedy by działało. Ja No, tak jak ja to pierdzielę. zrobiłem. Widzisz? Ja tak musiałem zrobić. A router tylko Inaczej. 6 stówek, nie co to jest. Nie, poczekaj, tak byś się... Ja się zmieściłem w 4,5. Za router? A ty masz ten. Ja mam. Muszę mieć na kartę SIM, nie? A, to jeszcze dodatkowe stówę z dwie. No. Dawaj. Siemanko, witam cię serdecznie. Ten horror, co gra się w 4 osoby online. Wiecie jaki jest ten tytuł? Jak się on nazywa? Jaki? Jest horror, Tomek M mi go dał. To jest horror właśnie w 4 osoby idzie grać.
Ale w co? Online. No nie wiem, musi mi powiedzieć. No. No to powiedz mi No co. właśnie nie wiem, jak się nazywa. No ja też nie wiem, No no to zapytam się. z czym do ludzi, kurna, No Nanek. pytam się, czy wiecie. To szybciej się pyta. Niech szybciej ci odpowiada, bo go zablokujesz. Bo dam mu kurde bana na Nie, twój no stron. on się pyta, czy mu powiem tytuł, a ja tytułu nie znam, bo to Tomek szukał i zapomniał tego tytułu. Ale O Jezu, jakbyś Siema, Jankes. dawaj, wyszedł na ale ty jesteś trudny. Facebooka. W grupie ekipa A ja nie mam Facebooka. Nanka. To tam Nie. po Herloki, Nanka, czy coś takiego. Adrerloki. Ale to jest stare, teraz Brzeg to przepisał. Masakra, to widzę, że ty masz straszne. Ja idę zapalić, o. O, I ten. to idź i nie wracaj. Muszę zajebać płuco. Nie przeklinaj. No. Się na plebana wkurwiłem. I ten. Nie I przeklinaj. tam No co ty ci zrobiłeś? Tomek napisze, jak ten tytuł znajdzie. Albo następnym razem. Najpierw to ja muszę znaleźć twoją grupę. Wiesz co, nie chce mi się, zagrajmy w Minecrafta. To w co gromy? Masz Minecrafta? Nie mam. No nie wiem, kurna, w tego Drive Cluba można by było pograć, chyba że masz coś innego, multiplayer. Co i ja mam multiplayer. Nie wiem, co ty masz multiplayer. Ja bym zagrał, znaczy tak, to ci powiem co ja mam multiplayer. No, słucham cię. Tak, mam Battlefield 1, Butterfly, Gran Turismo, Gran Turismo, Sport. Sport. A zapomniałeś powiedzieć TM. Gdzie? Jakie TM? Co ty odwalasz? Gran Tam nic nie Turismo, ma. małymi literkami TM, Sport. Ale to się nie liczy, bo to jest takie główienko, które nie potrzeba. Tego już nie trzeba czytać. Tekken. Nie, tego się nie czyta. Tekken 3. Call of Duty Infinite Warfare. Aha. I mam tak, że Drivec Loop. A masz ten... Przeswał? Gry I ku... Auto. Nie mam. Nie. Nie. Ale mam Skipper. jeszcze Kung Fu Panda Schowdowny of Legendary Legendes. A No tak, to nie mam powiedz więcej. mi... A Rocket League nie masz? Worms? Ja to miał, Wormsy ale masz? żem to sprzedał. Wochnsy odinstalowałem. Bo nikt to nie chciał Link grać. z Lore 2 masz? Odinstalowałem, bo nikt w to nie chciał grać. No to nie wiem. A samemu to się robiło nudno. Mówię ci, a masz minę Crafta? Zagrajmy w minę Crafta, No Srafta nie mam. którego nie mam. Ja też nie mam. To możemy w niego zagrać. Dawaj, powiem ci... Ja tam po tego Tomka tam pomęczę, żeby mi poszukał jak się ta gra nazywał i... A masz Star Blood Arena? Nie wiem nawet co to jest, z czym się to je. To na VR-a jest. A masz... żeby... A masz... Czekaj. No. Czekaj. To jesteś ty. I we dwóch Masz będziemy grać. Nie będziemy grać we dwóch, bo będziemy grać jeszcze z czarnym. Nie znam gościa. Blacku. Black to będzie grał. Nie Bo wiem. idziemy na BFA. Dobra. To jest. To idę na BF. Przez ten czas, co żeśmy się namyślali na tą grę, to wypiłem. Mam taki kubek litrowy, nie? To pół tego kubka herbaty, żem wyżłopał. No bo jesteś alkoholik, no co ci można powiedzieć. Weź. Wstaję po Sylwestrze, nie? No.
a mieliśmy tylko w kilka osób. I słuchaj, i jedno mówi do drugiego, bo mamy kolegę Rudego i on robił to. Rudy, rzuć wodę. I wszyscy wody. Żeśmy żłopali wodę jak cholera. To ty spożywałeś alkohol? W małych ilościach. A ty Znaczy w małych ilościach. Mieszaliśmy. Ty, To było najgorsze. ty podobno niepełnoletni jesteś. No jestem. No to jak to, alkohol? A to idzie na żywo? No. Chodźcie pan. Nie, to jakby co, to ja nic nie piję. Ja trzeźwy zawsze. Nie wiesz, bo to było coś takiego, że my mieliśmy to organizowane na... No niby w domu, ale tam byliśmy tylko my, nie? Mieliśmy całą chałupę dla siebie, więc tam nikt nie wiedział, no. Co my tam będziemy... O kurna, wziąłem podbój. Ale na dodatku, nie? Nominacje na dodatku będzie git. Na niej. No, dobra, pykniemy se. Nie ma problemu. O, mam zaawansowane pakiety sztuk 3. Mam pakiet świąteczny, pakiet zaawansowany i pakiet świąteczny. O, legendarny skin. Ja pierdzie. Nie wiem A już. dlaczego. Ja myślał, że jakoś dłuższa aktualizacja. A, to co tam ci wyskoczyło, to szybkie. Halo? Jankes, hallo. Siema! Siemanko, to co, Powiem ci, BF-a? panie, tak, odpalaj BF-a i gromy. Ja cię kręcę, dostałem broni, których nigdy w życiu nie użyję. Tylko skinie. Co to jest za piosenka? Weź. Ja ci nie chcę nic mówić, ale to jest bardzo dziwne. Jankes, to co, grosz z nami w tego BF-a? No, Dobra, teraz nie grałem tydzień ponad w ogóle na konsoli praktycznie, a w BFA to już dłużej niż tydzień. Zobaczymy jak mi pójdzie. Jutro Nanek w ogóle masz wolny czas jakiś wieczorem, czy nie? Blaku! No, ale tak około 21, może później. Czyli jak zawsze. No. Rozumiem. Przejęliśmy cel Bravo. Tak, brawo. A zapomnij. Ja zapomniałem. Dobra. Straciliśmy cel Bravo. To jest Spoko dobra. konsolowy, Tak. spoko, witam. Nic się nie stało. A co, Tomek w robocie? Nie, był, ale musiał tam załatwić jakąś sprawę i... Poszedł kupić Minecrafta w Media Expo. No. Kurde, muszę się zwyczaić. Dawaj Blacku BF-a. No, param. Okej. Przejęliśmy cel Alpha. Początkowo miał być Minecraft, ale Nanek zapomniał, że nie kupił go wczoraj. Kurna. Taka jak była umowa.
Bo my żeśmy się umawiali od miesiąca na Minecrafta. Ja. Nanek, nie kupuj. Pewnie, że nie zapomniał kupię. kupić. Bo był na promocji za 7,99. Za 7 zł? Ty I to go już, nie to już kupił. by wolał sobie 3 browary kupić w tego Minecrafta. Kurna. Ale O. powiem ci, że Minecraft to O. gra z bardzo ciekawą Cóż to i za- rozbudowaną Za fabułą. piękny dźwięk. To kto tam napój bogów ktoś otwierał? I ja... Konsolowy, co tam słychać? Piątek Poopowiadaj jest w końcu, nas. nie? Cel Bravo przejęty. O, kolejny sieć. Kurde, co za piekło. Jak on nas strzała zdjął? Co za piekło. Będziemy miał trafić. Aż se muszę zmienić tego na Henry. Hyper potrzebuję. Szarża z magnetem. Teraz zacząłem w Hardline'a grać. A ja nie. Dobre to jest? No zależy z czym Czy jesz. takie? Nawet. No na przykład nie wiem, z chlebem, z Kampania to, masłem. to wiesz, to tam taki serial bardziej, nie? Parę odcinków. Ale mówię. A, A jeszcze premium jest za 33 Tracimy cel zł. Bravo. szczerze? Pakować w to 33 zł? O, patrzcie. 200? Panie. Ale kto w to teraz Cel gra? Bravo utracony. Gra w to ktoś? O, dzisiaj grałem parę rund, to pełne serwery były. O lol. A jednak jeszcze ktoś nie ma BFA 1. Kurna. Tanek. Gdzie masz swój napój Bogu? No on już wypił. On wyżłopał to już. No jeszcze tam trochę mało. Za nami. Wróg ma przewagę. To ci mogę Ma dać tyle. 12. A, nie chcę. Kurwa mać, idź się ubije taki. Cześć, przyjechał do mnie chrzestny. Mhm. A że to taty brat co przyjechał z wódką, nie? Ale mama się nie spodziewała, że aż to będzie skrzynka wódki, nie? No i tak wchodzi, a moja mama do niego tak: ty, posrało cię? Skrzynkę wódki żeś przyniósł? A on tak: nie martw się, drugą mam w bagażniku. O Boże, Tak, ty to tak na mówię, ilu to taka jest dawka sobie. była? Na dwóch. O ja Nie, na, pierdolę. na trzech, przepraszam. Na trzech, bo sąsiad jeszcze padł na godzinę. Bo oni akurat Sylwestra w domu spędzali. Ale żyje czy jeszcze już był. że będzie miał? Żyje. Weź jak to była zaczęli o zwykła? 18, to na drugi dzień. Zwykła wódka czy cytrynówka 18%? Nie, zwykła. I opanowali krata wody. Jak się... Nie wiem, szczerze, bo oni byli nie żyć. No co ty, we trzech nie ma bata. Bo walili do drugiego, na drugi dzień do prawie 18, nie? I potem tata we wtorek i w środę to cały wtorek spał, a w środę obudził się o 15. Tak No go trzymało. No podobno poszło 6 czy 7 butów litrowych. To sobie wyobraź. Kontroluję. Hej, na grubie dupia. W Mordątowicach, na Budryku. Dawaj, wiesz? Ty, Nanek, bo ty żeś wysyłał tego linka do tych 16 lat. Gdzie to jest? Wiemy? Siema. Nie, gdzie jest tam jest Siema, Radziu, Siema, siema. Radziu. Świerklany! Obok żor. No. A gdzie to jest? No, kurde, na Śląsku. Siema, siema. Czyli... Co cię tak słabo słychać, Nie wiem, Blaku? Słabo? No, bo No, w laku przepity, wiesz? Nie, bo On Raidery jeszcze miałem podłączone, sylwestrowy ale jest. burczą. Słychać. czekaj, co wygracie? Bater.
ty. Minecraft. A teraz? Miał O, Też. teraz. też buczy. Nie, nie słuchajcie się do gada. Buczy. No nie wiem co to masz za słuchawki, bo buczy. Jak on chce coś powiedzieć, to buczy. No to poczekaj cicho. No powiedz jak zakup. No co? Nie, Nie nic A wiem, bo nie deli wiem. delikatnie buczy, to nawet tego nie słychać. Ja Daj to spokój. słyszę. Słyszałeś tych słuchawki. No to słychać tak delikatnie, że to nawet nie przeszkadza. Musisz się wsłuchać. Niech ci, żebym Razery podłączył, nie? Tam to konkretnie buczy. No wiem jak buczy. Jeszcze na jacku? Masz te na jacku czy na USB-ku? Nie, No no, to- na jacku właśnie by nie buczały. A, Grucha ma. Dobrze, Razery, Grumy. no, ale tego... Na jacka DJ jest nie Zom. buczy. Ziomek gamingowy plus. ale nie, mój kolega ma ten, też na jacku i jakby nie buczy. Nie włóczy mu to? Trafiłeś jakoś. Jakoś piękną sztukę. No ja mam na USB. I to wiesz, jak Kurde. sprawdzałem tym, pod kąpem, nie? Włączyłem nagrywanie, Audacity i jak nagrałem, to nawet nie buczało nic. Kurna. Ci zaś parami jak geje. Może w parze masz coś. Dobra, muszę się gdzieś ustawić na polu bitwy w jakimś dalszym zakątku. A ja w Ja oczekiwaniu. Sorry Dave, sorry. Trzeci. Przeciwnik A do Fiodorowej legendarkę mam. To do... cel brawo przyjęty. No do Govera Nie legendarkę. da. O, pałka z niewybuchem. Części... Maczuga Bartek, przyszłem, a jest. Jankes dołącza. A co tam Jankes u ciebie Czuję w słychać? końcu. No leci, nawet leci. Jak zdróweczko. A kurwa, słabo. Jak łoi od Sylwestra, to wiesz. Dość ciekawy. Kurde. To wyglądało. Nie, no ja sobie robię. Sylwestra wypiłem 2 piwa i pół flaszy. Sam? To i tak dobrze. Ja w Sylwestra był na imprezie, na zabawie karnawałowej, Widziałem. sylwestrowej. Ja żem wszystko widział. Ja wiem. Mówię. No, halo. Kurna. Ja cię żem obserwował cały czas. Tracimy cel. To póki jeszcze mogę. Halo. No, No co? good day. Good day, ja cię słyszę. Hello, hello. John Cena. Siema. O, Sima Sina. Przyszedł i poszedł. Ja? O, jest. Ja słychać. Słuchać? Ja? No to Słychać, nic. słychać. Słychać? Nie, bo miałem lata z wami dwoma. Nieutracony. Chciałem być. Kim? To z tym, z Namkiem. Oj, ktoś się... Oj! Co wy tam gracie? Oj! Cel Skuwam. alfa przejęty. Wszyscy w Gra ze Waterfielda? snajperem. Na jeszcze tą z mapę trzeba snajperką. snajpę wziąć. Dobra, trzeci w kolejku. DJ Ziomek gamingowy plus, tak, mam premium. Nanek, jak tam robota? Ani mnie nie nerwuj. Wyrzucili go. Zwolnił się. Zwolniłem się i Pierdoli, nie będzie zostanę youtuberem 24 na H. Tracimy cel alfa. No, Roka nie będzie, to teraz ty możesz wtedy skończyć. No. Tak. No, musisz do Roka napisać jeszcze, żeby ci kanał oddał. No, Do kogo? do Roka. A, słuchaj, podarowałem mu go to. To daje i odbiera, daje i to się w odbiera. piekle będzie. Tak. Coś mi dali ślepaki. Ślipak. Trzech was tam żem zdjął. A Radziu potem odżył i mnie załatwił.
Jeb mnie ze snajpy, no co za... Kurde. Trzeci w kolejce. No już koniec, więc. Co kończy? No idziemy spać. Mówię, że koniec Już meczu. koniec. Tam, O, to jest właśnie. mecz. Jutro do pracy, do szkoły trzeba. Jakiej pracy? Ja jutro do szkoły muszę iść, panie. Na 6:30 muszę Co ty wstać. gadasz? No poważnie. Czemu? Jasne. No poważnie ci mówię. Ale czemu? Poprawki. Nie no, jeszcze tak źle to nie skończyłem. A w sobotę poprawki? No to nie. Ja Jak sobie ze trzech robię. króli, co ty kurwa pierdolisz? No właśnie. No Flaku, swoje prawie cię imieninki bym miałem. No musiał spoko, iść. spoko. Prawie Ty cię to ty tak nago miałem. zaczynałeś? Dużo wam zostało jeszcze? Już koniec. No już Koniec koniec. rundy. Ja zaraz wracam. Rozgrzewka już się zakończyła. Dostaliśmy w dupę 200 do 81. No Jezu. No, możecie się na co ekipie wy tam? pochwalić. To co wy tam robicie? Ja tutaj 200 mam kurna do... Czekaj, do ile mieliśmy? 200 do 1? Do jednego, no. No. To co? Nie mam chwilę już. Jarek patrzy, jest. Marek. A tu... Cześć ziomek, to czekamy. Czekamy. Kurna, drugi w kolejce. Też wyjdę ci. Chodź. Nie musisz. Nie, oby ci wyszedł. Poczekamy. No był taki. Ale Poczekamy. widzisz, ostatni nie jesteś. To będę pierwszy w kolejce, jak idziesz. Nic to nie zmieni. Tak, będę w kolejce. O kurwa, to ty Lanek, to jest dobre. Tym. O, czytywanie gry. 2 etapy rozwoju seksualnego. Powiedz, no. Ale taka jest prawda. Chyba Jankę jest taką prawdą. Co wy tam zmieniać? Fake taxi, edycja polska. No już mikro, W ogóle co tam w Sina u ciebie słychać, co? Dawno żeśmy się nie słyszeli. Nie wiem. Wolny dzisiaj. Miałem iść do roboty na 10. Sam syn dzisiaj jednak, nie? To ja mogę z wami pograć. Ruchy. No i kto to spalił jest? Ta, Spy ma live'a. Ty, ale to weź go wyłącz, bo Lanek też ma live'a. No właśnie, gdzie ty konkurencję mu robisz? No. Radziu, dołącz do mnie, do A drużyny. który to taki geniusz? Jestem w Alfa. Jak to chce? Który to taki geniusz? O, Co? patrz, Nie ile to znam. gram, ty. Panowie, idziemy. O, to jest. Lanek, dawaj rozkazy. A to nie. No właśnie nawet. Ja to nie. Gdzie lecimy? B, C? Co? Gdzie? Jak? Radziu, Ja nie wiem. dowój do mnie do drużyny, w Alfa jestem, będziemy we dwóch na resztę. Uważam. Co to jest? Kurna. Kurna. Co ja jestem drużyny, kurna, do łódki? Co to? Amen. Co? To też czytanie w Cieszysz ogóle. się? Dałeś mi dowódcę. Dostaniesz, No specjalnie. słyszysz, dostaniesz za to 20 do szybty. Mamy plusy. Przejęliśmy cel Charlie. Chodźcie na te C, kurwa. Ładują z każdej strony, z tyłu, ładują. Był już na B. Był już na B, proszę. Straciliśmy cel Alfa. Już Jank jest na B. O, dostał killem. Kurwa, Mam kamperia ziomka. jebana. Ziomka. Masakra, Syna, co siema. ty tu chciałeś? Co ty tu Przywitać się chciałeś? z tobą, piątkę skleić. Idziemy na... Przejęliśmy cel Bravo.
Górą leci. No już biegnął, no. Już górą jest. 8 mananek. Widziałem. Czemu tu się wyrazi? Dobra, ja bym też tu ze sobą. O, uciekli stąd? Straciliśmy cel Charlie. Pierdolił masakra. Co? No chyba ty. Ale wtedy to było No dobre, ma, to 200 do ciebie nie jednego, ma. nie? No. Na C stoi, na samym końcu. By mogło być do zera, no ale... Za murem stoją. Co za typ, ale mi wyskoczył. No pierwszy jestem, ja to. Ja, kurwa. Przemek gaming. Uwaga, jest. Dobra, Głupie, dostał. jeszcze jeden. Już, ale pięknie dostał. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Oj, o, spadł. O, dostałem. Masakra mnie zdjął z Serligera. Nanek dźwigniesz? Kurwa, miałem 7 za... No, dawaj dobra, gościu, już, dawaj. Nanek już. podnieś. Uważaj, masakra tam lata z tyłu. Użyj tej apteczki. Masakra, No leżysz. już z niego O strzelałem. kurwa. Weź. Kurwa, to Fortune. Nie, Sefer. Sina, bierz pod uwagę to, że ja ponad tydzień nie grałem w BF-a i daj mi się Też rozgrzać. trochę już nie To grałem. jest mój pierwszy mecz. Ja też nie grałem, ja sobie tylko te pakiet otwierałem. Straciliśmy No. cel Bravo. Nie, leci. A już mają też. Oj. Ja tu szans za duży, to oni tu nie mają. Kurwa, Blacko. Ale się schowali, ty. 20 Uważaj, to HP. skale tu do dwóch. Jeszcze jeden był. To skał, Szaka, czy kurwa. gdzie? No ze skałą, tych szczorek, no tam gdzieś był jeden jeszcze. Nie, już nie ma. No to zdjęli go. Bravo. No i zrobił tak. Radzia to dawno ktoś nie powiesił. Radził to coś. Jak ja go nie trafiłem, no na... Ej, wy się w ogóle 500 strzelacie. No, no gdzie ty jesteś? Bo my z natury jesteśmy zajebiści. Kurwa, nie mogę go trafić. O, dobra. Przejęliśmy wszystkie cele. I na górze jest. Rucham go. Cel Charlie utracony. A ten tu co, padaczki dostał? No ale tak. Ode mnie. Uważaj! Apteczka, weź się Ło. połataj. Jak się nie użyj. Kur... Jedna teczka by się przydała. Nie wy jesteście. Trochę No ich tak. tu leci, jakby nie było. Wow. Dobra, dwóch mam. Kurde, Nie ma. ile ty żeś do mnie mierzył, co? Za 30 sekund, nie? Nie, ja z tego drugiego Jeszcze mierzyłem. jeden tu lata, jeszcze jeden tu lata. Dobra, mam go. Kurwa, dostałem. Janek, jesteś potrzebny na co? Przejęty. Mogę zająć się O, twoim dzięki. Ja lubić. Jeden na B. I atak na Nie wiem, pełno. Radziu tu Lecy, jest. pany. Do dużych szans mi tu nie mają. Masakra, leżysz. Aż jak się schował diabeł jeden. No i tam przy tym domku siedzą te. To Podnieś tam diabeł chciał. nawet. Chcesz, żebym cię opatrzył? I do tego zobaczyć. Dobra. Tu mamy 3. Tracimy cel Alfa. Poszładuje mi tu. Ach, Przejęliśmy cel Bravo. A biorą. ja pierdzielę już na żywca zasypią. Och kurna. Kurde, dostałem sakrę. Kurna, nie... No kasa. 20 HP, jeden strzał. Mokra saka. Podnieś. Saka mokra. Dobrze. Makafaka. Tak jest. Tak jest. Łaka makafon. Yeah.
Idziemy na ta, idziemy na ta. Oj, Już oj, biegną oj. na C, już na C górą biegną. No. A, trochę się dzieje, patrzę. Dobra, ziomek leży. Tyłu plecy macie. Przejęliśmy cel Alfa. Jeszcze jeden dzisiaj. Straciliśmy cel Charlie. Jantek, co jest? Dobra. Leciał w górę jak... Kurwa, jebany. No. Kto tam kampi, co? Ja tam leżałem. Już na murem leżą, kurwa, już. Ja byś się też wygnął. Kurwa. No co? Dawno nie grałem. Trzymaj, apteczka! Połowa bitwy za nami. Mamy przewagę. Ale dostał. Kurwa, oni wszyscy tutaj są. Kurde, myślałem, że was nie było. Aaa. Dowolno mnie, no. Kurwa, to mi go zdjął. Amo się przydało, to mam Przejęliśmy amunicję. cel Charlie. Fuck. No co jestem, amo. O jest, dobra. Jest ich na B, ło. John Cena, nie chowaj się. Ty tam się chowasz. Się widzę. Apteczkę dla ciebie! Aj, spalę się. Fuck. Cel Bravo. Co tu się dzieje? Chyba nie mogę trafić, no. Co tu się dzieje? Weź apteczkę! O. Siedź, będę. Nie, tu biegną na C. Cel Charlie. Kurna, syna, wiedziałem, że to ty. Ty jakieś Zamek, dzikie zamek, uniki. zamek. Patrzę ci to Jakieś Boże, dzikie tam uniki ładują, robisz ładują, i te kule w ciebie nie trafiają. No, widzisz? Akurat idealnie pod celownik się obstawił. Jeszcze ten ping mnie denerwuje. Skacze. Alfa przejęta. Ja mam wszystko, kurwa, to... to nie tu. Nie, bo Chyba mam halę trzeba wziąć. takiego braciwka, że on nie wyłączy tego. Tylko Jebnie. biegną. A to pederasta. Tracimy cel Bravo. Halo? Potem, no. Och ci powiem. No nie, ja tam na Adziu, pierwszy. Tracony. Kurna, ziomek mnie zdjął. Cel Charlie przejęty. Idziemy z nimi, kurwa. No, dostał ktoś granata. Kurz! O! Już cenę wybierają? Kurwa, jak stało. Straciliśmy cel Alfa. No. Straciliśmy cel Charlie. Oj, Jomen.pl zabiłem gościa, a tu jakiś jeszcze snajper. Normalnie jak w Minecrafcie. We dwóch. Jest gość, Ajajaj. kurwa. 8 HP ma. Na ziemi leży. Jest stres. Będzie. Dobra, C. No. Straciliśmy cel Bravo. Kurwa. Już tam ktoś ze snajpą siedzi. Kurwa. Pięknie. Podnieś się.
Przejęliśmy cel Charlie. Cel Alfa utracony. Kurwa. No. Tak przecież. Masz tu apteczkę. Przejęliśmy cel Bravo. A gdzie tam Blacku? Masz go? Ja na A biegnę już. No to kurwa. No on już pewnie na C biegnie. Na pewno. Nie, oni kampią na A. No właśnie widzę. Tu apteczka dla ciebie. Strzelek siedzi na A. Cel Bravo utracony. Granat, postać, uważaj na głowy! Opatrzę ci ramię. Zdjęte. Masz apteczkę. Przejęliśmy cel Alfa. Dzięki Nanek. Trzymaj Janka apteczkę. na strzał. Daj cisnemy. O, idą z B. Ale asystę daj to na to zabicie Janka. Kurna, ile tam idzie. Apteczkę dla ciebie. Na taką ilość najlepsza helka. Radziu! Po której ty stronie jesteś? O. Ale kogoś wyjebał. Cel Charlie utracony. No w ogóle Radziu jest. Jest. Zajął się twoimi ranami. Ziomek dostał, no. Kurwa. Super. Dostał. Chyba. No, chyba czysto. Apteczka, weź się połataj. Dobra, to idę z tyłem. Cel Bravo przejęty. Idą. Straciliśmy cel Alfa. Już tu się odczai. Ale cweli, nie lubię już go. Ja już jestem od niego, nie wiem, pół metra, a on klika X-a. Weźcie O grać. kurde, Janka to jest. Janka zwarciarz jest. Użyj tej apteczki. Idą na C, idą na C, idą. Z której Ja strony? pierdolę jeszcze jeden. Cel Charlie przejęty. Od A. Idą od A na C. Ziomek, leżysz. Plecy. Gazem ktoś rzucił. Jeb mnie uwalił. Radziu! Małpo. Kurwa. Wyrzuca go z serwera. Robot. Kurwa. A, już życie nie miałem. Radziu, nie wiesz po której stronie możesz grać. Podnieś, kurwa, nie biegnij. Przebieg przeze mnie, kurwa, i nie podniósł, no. Co z nim tam da? O, teraz. Kurna, zero amunicji, nie. Podaj, tu leci granat. Jebany. Jest bany. O, ty. Aj. Cel Bravo. Jankes jako jedyny ocalały był. Siul, zaś Radziu. Ja pierdzie. Kurwa, ale... Kurwa mać. Kurde. Ziomek RPG. Ale biegną na... Jesteś Biorą. ranny, połatam cię. Ja już No, mi się apteczka chciał dla ciebie. grać tak jak... Tracimy cel Charlie. Straciliśmy cel Charlie. Trzymaj apteczkę. Co za... cipa. Kurwa. Ranili cię. Martini Zajmę się. kamery. Masz tu apteczkę.
Ale by wam plecy zrobił Radziu. No to leżał jak zwykle. O, uwaga. Tam Straciliśmy cel, brawo. Plecy na A. Gdzieś tu. Chodź. Ło, ale dostałem granatą. Fiodorowym jeszcze poprawił. Dawaj, Namek, uważaj! Mogę dobrze. Tak jest. Dzięki Namek. Nie ma za co. Korzystaj póki możesz. Badziu ty! Kurna. Jeszcze jeden ziomek gaming na co? O. Przejęliśmy cel Charlie. Kurde, ja musiałem go dobić. Cel Alfa utracony. No kurde, gdzie uciekasz? Ach. Może mnie ktoś podniesie. Seriously, jeden strzał. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. Cel Charlie utracony. Cel Alfa przejęty. Wow. Cel Brawo utracony. Ziomek! Kurna, ty wyborowy gnoju. Trzymaj, apteczka! Cel Charlie przejęty. Jak leci, jak krew z nosa. O, już końcówka. Masz apteczkę! Cel Brawo przejęty. Straciliśmy cel Charlie. Aj, no to było dziwne. To było dziwne. Radziu, wybiegł za ściany i mnie zabił. No bo wiedziałem, że stoisz, bo widziałem cię z drugiej strony. Jak tam? Radziu, w ogóle mam takie pytanie. O, nie. Cały mecz ci Radziu mówiłem, dołącz do mnie do drużyny, a ty nic. No grałem już z tamtą drużyną, nie będę zmieniał 500 razy. Dobra, nic z ludziska. Dziękuję za strumyk. Fajnie, żeście byli. Ja już troszeczkę słabszy po tych rannych zmianach. Także dziękuję. No nie wiem. Do jutra. Jutro może coś się uda pyknąć. Także spróbujemy jutro zagrać. Coś tam popykać. Więc
Dzięki za dzisiaj. Także, co wam mogę powiedzieć? No przyjdźcie jutro. Jutro będę spróbuję jutro grać. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć. Kurde, człowiek jest tak wykamany. Dobra, nic, na razie, cześć.